Amasapen in, hitobang phat pha eipeuva Pathen thangvahna um hen lang. Hiche video hin ve jouse lemna kahin pe uve. Tunia nei kihoulimpi diu hile, eiho Thadou Kuki sunga gospel lasa minthang mama nungah Lily Neikholam Haokip ahin. Mi tampin jong ina het soh kei diu ahitan hijongle, tunia hi ama chanchin thu hi chomkhat kihoulimna kanei khom hon ding ahin. Chule lunglut tah a ana ngai din kitem uve. Chule kipat theina dingin aman atamjo vang chun ahetan na, hijongle nangma self introduction hung kibol a chun phante. Kei min chu hile Lily Neikholam Haokip ahin, ka kho min chu hile Saisijang ahin, Saikul lang na. Saisijang ahin. Kei hi ucha numei gup le pasal ni kahiuvin. Kata lou ding ham. Chan chu na. Okay. Kipa um in ale. Ele, abana chal hitin. Tu le tua hi, ipi pen nabol ji am na? Enge gal lai chu hi, hijongle ipi pen nabol ji am? Gal hung kipat masanga chu, Moreh lang na, Panlin lang a ho. Oja kana pan ahin, chila kona kahung doh a pan ahin. Mun dang na kiche thei lou phat na hin, tua hi ina ka um in, bol thei thei, neo neo thil ho kabol in, pan le, kanu le kapa kakithopi jing ina ka um. Ina um na. Ina ka um. Insung na, insung a chat le ti ta te na. Ele, enge topic lang chun hung lut pai ta te na. Enge lasa khat hina chun, gentheina hi tamtah nato ding ahin na. Gentheina kiti le, like, program nache ho teng le, ahilou le, ipi ipi ham nakimanchah na, ahilou le, tampi hi mihem a dinga hi nopna hen lang, hahna jong le kinei na. Hiche program nache na hen lang, ahilou le, la nahin sah sunga hiti tate. Hiti la lampang a nakimanchah na pa hi, ipi hah nasah pen khat nei gasei peh. Hah kasah pen hi la lampang a na. Program nache na hen lang na. Ahilou le, ti sei da la khum a nache na hom, ahilou le, ti ho tabang na. Nangma, ahilou le. Hah kasah pen hi, program chena, ina, insunga kona, ichena, ivana, ho hi insung miten het teitei ngai hin na. Insunga kona ga kihouto a, ga chedoh pa hi na, permission kilah pa hi ahah pen e. Chu, ipotdoh a jongle inkoten hetlou le hah hi na. Ele, tuchun ahahna nan sei tan na. Hiche, nakimanchahna sung ti, tikit tate. Hiche sunga hi nangman nom nasah pen hi ipi ham? Teng le, nom nasah kiti le program nache na hen lang na. Ipi nabol na hijongle, la nasahna sung na. Nom sah ti le, la sah hi, hah kasah poi na. Iloi ipai te toh khat khat, mun khat khat na kisuto a na. Program chena kachena jouse ho hi hah kasah a um poi, nom kasah pen kasei ding chu na tai. Nom kasah pen hi ahile. Kem nungai chia Pathen thu a kimangcha a, Pathen vahchoi la ho a na kisuhhal a, lamkhom a, Pathen vahchoi la kisa chu nom kasah pen. Okay. Nang hi kei het dan in alhangpin, kem kiti hon nakiha man chen na. Ahile, abana hi, mipin tampin jong ahet nom ding katahsan in. La sah hi nangma nahung lunglut jeh a nahin sah ham ahilou le, iti sei da, mi hi alhangpi a eimite hi, Pathen lungset in, Pathen phattheiboh ichan nau khat jong hitan na. Mi jouse hi lasa mo behseh hi kium pon na. Jat dang toh te dinga kati na. Nang hi la naneo a pat a nahin sah jing jeh a nasah pai ham ahilou le, nalunglut jeh a nasah ham ahilou le, ipi jeh a nahin sah doh ham? La hi kaneo a pat a hin kasah hi kalunglut na. Katha jong ana nom ahivanga kei hi, mi jachat si kahi in. Hitobanga hi Pathen vahchoi lai chan a hi mi khat le ni ga het thei dinga hin sahdoh ding jong hi kei kalung mong mong a kana tahsan lou khat chu ahin, ahivanga keima chu kaneo a pat a kana thanopna na, kalunglutna khat chu ahin. Mi jachat si kahi jing kadei bangin, kaneo a pat a kana kimangcha jou poi na. Chi hi Pathen in eipeh mong mong hi kati nom e. La sa hi na. Pathen in eipeh mong mong kati nom e. Ajeh chu, keima kigel dan a chu, ka jachat set dan ho chu ka gel a le, hitobang hi chan lhung jou ding in jong ka kitahsan lou ahi, hijongle, taona jal a, Pathen phattheiboh channa jal a hichan hi ka lhun ahi, ti chu ka seidoh nom e. Ajeh chu mi hi Pathen peh mong mong um in ating le, ama hard work, kihambolna a kona them jong um in a. Le kipa um e. Le la na hin sah sunga hi, la hiti gospel la na sah hi insung mite ho, like, nu le pa ti dan na, lhangpi a chu. Nu le pa na phatsah bang, ahilou le ipi ti agel bang. Na support bang ti dan na. Chi hi love song ahilou jeh in na. Nu le pa insung mite a kona support lou ti hi aum poi na. Insung a kona full support eibol u hi. Okay. Full support ahi na. Kipa um e le, le bana hi, la na hin sah masat pen nia hi, hoilai mun a na sah ham na. Ating le, na nervous am ole, ipi ti i na ti am. Themkhat nei asei. La ka sah masat pen a hi, album ka hin bol jou a pat na o. Album ka hin bol jou a pat na hi, akho min ka hai ta chu. Akho min vang ka hai ta Lamka lang a na. Chi a hi program ho hi poi na. Ka u te in a hi, jin a na, ka chena ahi in, houin ka kai uva le, chi a ka u te ho hin, ama jong tulai tah a gospel la sa khat ahi e, ati uvin chi a chu, hiti khen bai ho toh hung kihouto uvin la in sah sah uvin na. Chi a hi kei hi, amasapen a la jong khat le ni bou ka khum doh nalai hin, amasapen a chi lai chu ka sah masat pen hin chi a hin. Ka ti jai na, ka jachat in. Chi a jong chun, la khat le ni ho ka khum doh tah vangin jong, ka jachatna chu mang dih nai lou na. Ka jachat nalai in, chi lai chu ka sah masat pen hin na. Jachatna le kisonlelna na, ka ti kithing e. Ka ti kithing. Hichu thil hi masapen a hi, hah soh kei na. Jong le in bol bol teng le, iti sei dam angaina khat tabang na chin na. Anopna khat vang chu um tai. Henge, kipa um e le. Ele la na hin, nangman na hin record doh mong mong hi, ijat ho hitam, tuni gei a? La hi tam lou, tam lou a na. 20 plus ho de nalai. 20 plus ho na. Ele, alhangpi a nangman la na hin sah ho hi na. Nangma kisem ham, ahilou le mi sem na sah ham? Atamjo hi mi sem ahin na. Kei sem khat le ni ajaovin, ahivangin kei sem ho hi, ka jachat in na, ka kiphat lam in na, ka bol doh ngam poi ta, ka mo koi jing hi. Sem vang chu na kisem doh na. Sem vang chu ka kisem doh na. A lyrics jong khat jong hi a tune toh ka sem kop ahin na. Solfa ka het lou vangin. A tune toh ka kisem a, sa jong ka sa doh tai na. A um jong a um in, ahivangin album ti ho ahi, ka jachat jeh a chu ka bol doh lou a tai. Phone a ka ngai jeh a na. Ka mo koi jing e. La sah thip kiu hilou a, la jong sem thei na. Kipa um e, multi talented khat na hin na. Ele, hiche la na hin sah na sunga hi, alhangpi a, iti sei dam, koi chung pen a hi na. Kipa thu na sei nom? Hichu thil hi i khat bol a le, henge, insung mi jong hithei, loipa jong hithei, ahilou le i sopi khat jong hithei, eima i support pen khat aum jin na. Hiche a dinga chu koi hi chunga kipa thu na sei nom? Kei kipa thu sei ding le, amasapen a ka nu le ka pa chunga na. Kipa thu ka sei nom e. Amasapen a chu first priority a chu le Pathen a kon ahi na. Pathen chu ahin hijongle, tahsa lama na, ga sei dinga chu amasapen a dinga chu ka nu le ka pa chunga kipa thu ka sei nom in. Aban teng le, ka u te ni na, Songila, ka u Chingnu toh, ka u Thangboi na. Amani chunga kipa thu ka sei nom in, chukit le, studio jong ka man, la jong eisempi, U Nunneo te ni na. Adeh in ajinu U Hat na. Ama hi sopi jong mama ahin, amani chunga hin kipa thu ka sei nom. Ahile, aban na chal kit hitin na. Tua hi kum ijat ho nahi ta? Nangma kum ba? Tua hi ka kum hi 26 running. 26 running. Ahile na birthday hi tia? Ka birthday chu January na. Ahung lhung ding nalai ta. Kichai ta na tu kum a dinga. Ahung lhung ding hi nalai. January date 10. January date 10 na. Birthday. Kimelchih. Okay. Ahile bana hin na chal kit hitin. Mihem khat hi Pathen thupeh dungjuia chu ji neilou thei kihi pon na. Hijongle kum nangman gel a hi iti dan le ji nei ding nati am na? Hijongle kum hi numei a dinga ji neina phat hi kum ijat ho hi nati am? Kum hi 27, 28 na. Numei a dinga? Tua ei a dinga hi ka ga ti na. Alhangpi a chu i dei da chu le 25, 26 ti vel hoi kidei hi na. Chi chu hung kikhel pan pan ta chu. Na lap lou. Ka lap lou ai ta, chi ka chu ta. Chi sa chu. Tua hi ei a dinga hi na 27, 20. Second option na. Second option ka chu ta ta. Ahile pasal a hi, tekah chu ji dinga hi na, na ji dinga hi pasal hi kum ijat ho dan ding? Kei vang ji dinga pasal ka dei chu 30 above dei ding ka dei. 30 above. Hiche below vang chu na dei lou na? Ka dei lou. Ahile, anopna tabang ga kisei le, ipi jeh a na dei ham, ahan te da te na. Tu khang a dinga 30 above chu, ti sei da, ahan langa che tai na. Ahile, ipi chu, ipi ana dei ham ahilou le, nangman na crush khat toh hi 30 above hi ana sei ham na? Hi dih lou na, chu chu hi dih lou. Ka deina jeh hi, eima i kihet chin kalval a koiman ei het chin lou hin na. Kei hi ka hin dan, ka chon dan, ahilou le, ka lungput ho hi, i ji ding, i pasal ding chu 30 above ho hilou le, ei dom jou ponte, ei hethem jou ponte ti ka kihet na, chi jeh a chu ka dei hi. Okay. Enge, i dei kipa um e na. I dei i ngai hi mihem a dia um mong e na. Enge, langkhat a chu i chan chan lou an chu kihe poi na. Jongle eima dei pa chu kan sei hon hi in. Ahile, nangma la hin, la tampi nan sa tan na, 20 plus na tin. Hiche sunga hi nangman la na sah sunga hi na lunglai tong kha pen ti ta na. Na ngainom pen ti dam, ahilou le na lunglai tong kha pen hi, hiche pen. Chulai a la ding ahi, ka album amasa pen a na, first volume album na, chi ka bol masat pen a, Hethem Pathen na, chi la ho, ka ngainom pen le ka lungsim tong kha pen la ahi. Hethem Pathen na? Ahile, hiche chu koi sem ham na ga sei thei? Ka pa, tua kei ka pa na, ama hin, U Luneo in ei sempi ahi in, athusim a story hi ka pa in na, U Luneo koma sei a cha chu, amani kitho na, an chi hon na, ken ka sa. Okay, kipa um e le. Ahile bana chal kit hitin na. Program hi alhangpi a nang hi, like, camp um in na, teng le kaikhom um in, kaikhom kiti le, ipi kaikhom hi tampi um in na. Teng le program kiti kit le kin ho, function ho tabang um kit in na. Hiche ho hi nangman kimanchahna hin nom na sa jo? Nom ka sa pen camp, crusade, revival ti ho na. I program ho hi nom ka sa pen kei jong. Pathen jal a ka che jong ka che tam na pen na. Ahi in chu ho hi nom ka sa pen la, akilal in ei vang in na. I program dang dang sang in chu hi nom ka sa pen e. Nom na sa pen na. Ahile, nangman nom na sa na ajeh chu point khat point ni jong nei seipeh thei dem? Nom ka sa na ajeh pen chu ahile, i camp dung hoa hi, i che a le, henge, chapang, chate camp ho tabang na, ga sei dinga, example a ga sei dinga chu chate camp ho tabang hi phat le chapang ho to kilam khom a na, Sunday school kai tabang a kilam khom a, Pathen vahchoi la ga kisuhal ji ho khat na nom ka sa na hi in na. Chu kalval in, nom ka sa na khat chu ahile, mi lhagao mangthai ding khat, Amaho lungthim sunga ichan gei phau chu eihon kimu thei tapoi na, hijongle. Apehna dinga chu ga gel dinga chu mi lhagao mangthai ding khat ga kihuhdoh a na. Lungthim kisihna nei pa ho eiman jong ki feel thei na. Chi pa ho kihet them ji hon, chi ji jong hon na, nop kasah na. A point ni chi teni chu kasei ni. Pa me na le. Nang la tiang le nangma hi na neo a pat a na. Nangma kho het ti ta te. Pat a hi camp hi, alhangpin, kei jeng hi camp ka jao na hi li vei nga vei lang ahi tan. Nang hi camp ijat ho, nang hetna hi ijat vei ho nahung jao tam? Camp hi ka kho uva hi, one, ni vei. Kei ka neo lai jin camp hung kana jao kha pon na. Ka hung lut jou khu ka hin het thei na. Ti langa hi ka hung jao bep ahin. Ni vei thum vei, thum vei ho tabang ni ka hung jao kha na. Khat vei a hi ka neo lai a kana jao ahi tan, chi chu kum le lha hon cha ka he tapon na. Ban le, ani channa hi keiho Gambih na. Gambih youth te a ding mong mong a camp khat na. Ka lau in chilai chu ka hung jao in, chia kona chu hung pengthah ka hin na. Chia kona ka hung pengthah jou a khat vei ka jao kit in na. Chi thum vei hi hoisel a ka jao ve. Camp ho chu khosung dung ngai lou le mun dang a um ji na khat vei ni vei ho kijao jao ti ho na. Ahivang a chu full present kihi ji lou na. Ahi ji chun ka hoisel a ka jao na mong mong thum vei ka hung jao in, ani vei channa hi Christa a hin na ka hin kisan hi. Okay. Kipa me na le. Alhangpi a mi tampi hi artist hi, gospel artist atam tan na. Hijongle, pengthah nei lou a lasa hi tampi um in na. Hijongle nang kipapi nang min na. Ahile bana hi, hiti gospel la na hin sah khompi ho lah hi tampi um in na. Nangman a o hen lang ahilou le, ipi ti hijongle, na ngaisang pen ti diam, ama lasa hi ka ngaisang e ti na, numei langa dinga hi koi hi na ngaisang pen? Lasa ho hi, lasa jouse hi na, gospel lasa jouse hi thim kasah soh kei in, ajeh chu lasa hi athim mong mong khat chu um nante na. Ahivangin lasa jouse hi a o toh kitoh ahilou le, a la ngai khat na ahin sah doh a, ahi a le hin, ahung hit le chu chu athim a um jing tabang khat a um hin na. Ahivangin lasa jouse hi athim nau jat chom cheh in na. Lhending pen chu ka hepoi in na. Thim kasa thei soh kei ving, lhending pen vang ka hepoi, abonchan thim kasa soh kei. Kipa me na le. Ahile, ama nang lasa hilou a na. Numei a hen lang pasal a hijongle, eimi la gospel la ti ta te. Hiche ama lasa, a la hiche pen hin keiman halna ka nei na. Ahilou le, ti sam ka lunglai tong kha e, ahilou le keiman hiche la hi, ti se dam kilhamon na ti dam lhagao a hat be nan ka nei e, ti na nei um? Mi la na. Mi la a na. Mi la a hi Ngaineiling na. Ama lasa ho nei kona, o jan ka hung ti te ho na. Chila ho, ei tilkhou, kei hinkhoa ei tilkhou pen la khat chu ana hin na, ka la sah masanga pat na, chila ho kana ngai jing a, tu chan a jong hi, chila hon ei tilkhou jing jing. Hichu mihem hi thu la thei um in na. Tin le la, thu sanga la la thei um in na. Kei hi thu sanga la joh ka la thei, kei jong. Hichu Pathen thusei ho, pung khat thu asei u toh ken la minute 3 ka ngai hi, la joh hi ka la thei joh hi na. Hichu la hi ala thei dinga chu, thusei dang nom na nom jo tabang na. Tin le thusei la thei dinga, thusei chu nom jo kit tabang ahi na. Jong le la hi nasatah in, mo ngai ngai lou vang chun, iti sei da, ala kai, ahilou le, iti sei dam, a music bou kiboipi hin na. Ahinla, athuchang ho isei la, in het teng le chun, love song jong lunghel tah hung kiso jong, hoisel a i ngai a, athuchang het china le, lung atong khai na. Chubang chu love song jong hoisel a in ngai teng le, love song kati, gospel la jong phatah in ngai teng le, eima lhagao lampi a hi chanam khat ma chalna jong kinei jou ji na. Ahile kipa um e. Henge, tu ta di dinmun a chu, nungah pilhing lang chu nahi tan na. Tu Tu eiho nam sunga hin chapang cha cha kisei uva le, iti sei dam pao thei hi la le kilom ho jong hoina hin ahung ding doh uvin la ngat phel phel in asa ji uvin la. Hichu hung khanlet diu jong hi nampi a dinga kinepna lentah khat chu ahi na. Hichu ho, hichu hung kipan til ho ti ta ti na. Hichu ho dinga hi nangman gospel la sah lampanga hi ipi ti kisinsah a pha am na, ahilou le ipi ti tilkhouna nanei nom am ti pathum khat. Amasapen in, tua hung khanlen ding na, einoi ho na, naote ho koma kasei nom chu hile, amaho hi, kei neo lai tu kaga gel kah le amaho hi, kapahcha mong mong in na. Akhangpu jong chu hi kahi mai thei hin na. Ei chu ahan tah chu kilou ngai, kum khat kum ni kah jong hi mi kikhel jing hin na. Chia, amaho hi ngam thei jong kasah uvin, lunglen thei jong kasah uvin na. Pachatna sangpen kahin pe uvin, chukit le, malam a hin, Pathen vahchoi la sa dinga na. Hung kalson ding tia hile hin, Christa hinna dihtah nei ngai ji kati nom in, chukit le, hin dan na nun le khan a, mite vetsui thei a hinkho man doh ngai jin, chukit le, Pathen vahchoi la isah ding le, kei hinkhoa gasei leng na. Kei hinkhoa hi gasei leng. Lhagao lampi a, lhagao lama kahung lhahsam dinga le, ka la sah hi, chi thei lou tabang. Ahilou le, program ho kachi jong le ka la sah hi, al thei lou tabang in, kei hin kakihet chat chat ji in na. Ahinla Pathen a tao jing a ka um lai a, ahilou le, Pathen a haltah a ka um jing lai a ka la sah toh, lhagao a ka lhahsam koma ka la sah hi kikhet ji in na. Lhagao a hal jing na. Ngai kasa in, chu jong chu kasei nom in, malampi a pontho tah in hung pang jing un lang, Pathen songpum a, Pathen maive a, leiset lama, SAC dem ding mi tampi um jong le, hiche ho hi ve lou a, Pathen maive a, hung kalson jing ding in kahin ti me. Okay, kipa me na. Hichu tulai hi akhang nangman nan seina bana chun akhang po jong hi mai thei na. Jong le, ti sei dam, tulai chapang hi, neo cha cha hoina, ahung din doh a la sah le. Khatvei, kei khat kato kha. Chapang neo cha khat hoina ahung ding doh in, kei chun ipi bep shu bol Bible chang sim di kahi sa, ahivang la sa na. Kam kali uva kavet mi um kha na. Hiche a pat a hi, ti sei da. Eimite hi Pathen in la sah lampang hin phatthei eiboh uve ti tau te na. Tivang hi hoisel a kasei doh nom in na. Hichu tulai khang hi, ima jouse hi ahoimo um tapon na. Ipi lam hile, akikhangto mama tan. La lama lunglut ho hen lang, ipi lama lunglut ho le. Ilunglut phat phat na le ima jouse hi line ahoisel tai ti chu gasei be hin tin na. Ahile, nangman gospel la khat, la nahin sah hi, nanga dinga hi, tahsa le lhagao hen lang jong le, ichan a phatchomna nanei em? Pathen vahchoi la kasah hi, kei a dingin aphatchom momo nge kati na. Mi dinga chu ichan gei kaphatchom ding ham na. Mi dinga chu ichan gei aphatchom ding ham chu, kasei thei poi na. Kei a ding le ka insunga dinga ichan gei um khat in phatchom e ti hi, seh seh jeh a jong hin Pathen kathangvah e. Ajeh chu, Pathen vahchoi la khat in sah hita le, thil neocha khat, ti sei ding ham, aneo pen a, status jing cha a jong na. Thil phalou na. Thil phalou mi ga vet dinga, mi lungthim setna thei kikoi nom lou ahi tan na. Chuchu eima le eima, leiset mi na chu phatlouna kidimset ahin na. Ahinla, Pathen vahchoi la sa khat hi, ihi e ti, ikihet teng ahin hin, thilse a hin ha, ven in kiveng thei in na. Chukit le, mi ngailut akichang in, mi lungset akichang in. Pathen vahchoi la kasahna a kon ahin, keima le ka insunga jong kanu kapa ahin, ka insung mite ka u kanao ho ahin, adeh in kanu in jong asei jin, Pathen vahchoi la nahin sah a nang jal a kona kitilkhou ji, ti ho asei jin ahile na. Nang jal a kona hichan chan a hi, lhagao lampi a na, eima jong kitilkhou a, hitia hi, hichan hung kilhung hi chu me, Kei ka lhahsam kong le hita chu in, ka nu in ei le tilkhou kit ji ahin na. Hichu ka ngaito le, kei vang ka vahchoi la sah hi, Pathen vahchoi la ka sah hi. Mi dinga ichan apha ka hepoi, mi dingin phachom ta hi jong le, kei le ka insung dinga aphatchom jong le chi ka hin lo ahin na. Ka sah lo ahin na. Ka tia ka kila jing ahin na. Pathen vahchoi la sa la jong amol pen, lhinglel pen, hat lo pen na. Ka hi ding ahi in hi jong le. Kei le ka insunga dinga vang chun, ka insunga dinga lhagao lampi a na, eipui khang mama uve ti ka seidoh nom. Kipa me na. Nangin na het lou vang chu mi tampi hin nangma la sah a kona hi tamtah a kikhelna nei jong um mai thei hin na. Jong le, chu ami chun nang koma hung sei lou phat a chu na het lou hita na. Jong le, kei a konin jong hung machal jing ti kan seidoh nom in na. Ting le, hiche la na sah sung ti ta de na. Ting le program ho hi min nan kou na jousea na che ham na? Ahilou le, iti sei dam, lhentum na nei am ti ta de. Program hi lhentum ka nei poi, min ei kou na jousea chu, insunga boina khoh tan tan ka nei lou va le, i thah ding chi le va le na, ka pa ham na, ka sopi ham, i thah le ding kisu a na, gari ho chi le va le na ding kisu a le chun program lhentum nei lou a ka che jing e. Okay. Kipa me. Koi hile, program a ngaicha ho jong nan kikou jing thei u ahi ti chu ga seidoh hin tin na. Ting le, achaina lama hin thil khat nan doh veng kit ing ka ting na. Leiset mihem hina hi, lhepna hi, lhagao a pengthah dihtah nei nahi jeh chun na. Lhepna hi mihem a dinga chu alou thei lou hi na. Ajeh chu Pakai Jesu jeng jong lhepna tu hi na. Ahile hiche la na hin sah sunga hi nangma hin lhepna la, lhepna chu jat jat na hin tu ding hi na. Jong le, hiche ho hi a kona hi ipi ti na kiven doh am na? Ting le ipi ti na kisinsah am ti chong ho cha hin seipeh. Lhep nungah gollhang hinkho dinga lhepna a, nungah hinkho jong na, gollhang hinkho jong lhepna a hahsa pen ti na, do hahsa pen chu nungah dinga jong gollhang ahin, gollhang a dinga jong nungah ahin na. Thil dang neh le chah ti ho hi a le, hahsa kasa be pon na. Nungah le gollhang kikah a lhepna ti le, ase lang chu ahi pon na. Hijong le, chilang hi ahah in ahivangin, Pathen jal in tuni chan in na. Pathen in eipuihoi jin ahilou le, lhepna dang ga kisei le, seiset demna ho jong chu na. Ei dinga lhepna ahi tan na. Seiset demna ahilou le, taitomna ti ho hi. Langkhat a kei hi, Pathen jal in ipi ti sei diam. Mi seiset demna ti ho hi, ija ka gel lou chu. Ija ka gel lou na. Min ipi ti seiset vanga, ho sa lou, min ipi ti dem vanga, deu lou ho ka hi in na, ho ka sa poi na. Min iha seiset, iha dem jong le, ken lungna chimset a Pathen ka kivahchoi pou le, chu kei a dinga apha hi jing e. Mi dinga chu ahi nan ahivangin, aphachom ka kihetdoh phat in na. Mi seiset demna cha chun chi bou bou lang kei a dinga, kan lou ahi ti chu ka kihetdoh phat in na. Ka insung dinga aphachom kei a dinga jong aphachom dan hi kihetdoh phat in. Mi nei seiset ei demna ho hi, lhepna ahi ti chu ka he nai vangin kei chi ho lang hi, ka boipi behseh pon ho le jong ka ti pon na. Ho ka sa lou ahi chilang hi. Aha, apen ka sa vang chu numei le gollhang na. Chi ho kah a kiven ding dan ho hi na. Kithem thei ji lou. Ga sei dinga chu koi hi atah ham, koi hi jou ham ti ding ho hi na. Kei hin ka ha hetthem behseh ji lou ahi na. Chi hi ha ka sa. Kiseiset kidem kiti ho hi, langkhat a chu agel khel dinga chu lungneo na thei tah jong hi jin na. Ahivang chu, nang vang chu le kho ka sa poi na ti kan kibap in na. Ting le, hichi hin ve ho dinga kei jong themkhat ka sei be nom chu. Kiseiset kidem kiti ho hi leiset ahi nalai a chu umlou thei ahi poi na. Hichu chu, mona neilou Pakai Jesu jong jong min ana seiset ana dem ahi na. Jong le chu chu imacha i gel lou diu ahi ti hi kan ti nom in ting le. I jo chan uva vang hichi hi a kona kiseiset kidem kiti ho kona i kikang se diu vang hi ka dei na. Ele, kipa me, na phat manlu tah te ho, boi sasa, phat manlu tah te ho, nin pia hitia, chomkhat kihoulimpi thei ni koi jin, na chunga kipa thu kan sei na. Mabana jong, hung machal jing in jong, hung machal jing in lang, tunai vel chun YouTube account khat nan kihon in na. Hiche amin chu ipi tin ga koi te ka hai tai. Lily Neikholam Haokip. Lily Neikholam Haokip YouTube channel kiti jong hi kan mention ding, description a jong kan koi ding hin hiche gospel la ho nitina ini ngai jing theina diuvin na. Langkhat a kitosotna jong ahin subscribe o ti ho bol thei chan bol utin. Pathen la vahchoi la ngainom tah tah hi lai jong chu ini ngai jing thei tai ti chu seidoh ahi. Chule, hiche video chaina chana hin ve ho jouse chunga kipa thu kan sei ne. Bye bye. Bye bye.